Il était une fois, au bord de l'océan, une sirène devenue humaine, la princesse Mira. Depuis qu'elle avait quitté la mer, elle vivait sur Terre auprès de son ami Elliot, le garçon qui l'avait autrefois sauvé. Mira découvrait chaque jour un nouveau miracle. Le matin, elle s'émerveillait devant les fleurs. « Elles ne flottent pas, mais elles dansent avec le vent », disait-elle en riant. L'après-midi, elle goûtait aux fruits sucrés, aux gâteaux à la vanille, aux glaces fondantes. « C'est plus doux qu'une perle de lune », s'étonnait-elle les yeux écarquillés. Elliot lui montra les marchés, les fêtes, les feux d'artifice. Et un soir, ils allèrent au cirque. Les lumières, les couleurs, la musique, Mira croyait rêver. Les acrobates volaient comme des poissons dans le ciel. Les clowns la faisaient rire à en pleurer. « Le monde humain est si merveilleux », chuchota-t-elle. Et le soir, quand ils regardèrent la télévision ensemble, Mira découvrait encore plus de choses, des histoires, des musiques, des gens d'autres pays. Tout la fascinait. Mais un jour, tout changea. Alors qu'elle se promenait sur la plage, la mer se mit à briller d'une étrange lumière. Une grande silhouette émergea des vagues. Une femme sombre, vêtue d'algues et de coquillages noirs. C'était la grande sorcière de la mer, messagère du royaume des profondeurs. « Mira, princesse des mers, ta mère est malade !» Son cœur se flétrit de tristesse. « Si tu ne reviens pas bientôt, elle pourrait ne jamais guérir. » Mira sentit son cœur se briser. Elle aimait sa mère de tout son être. Mais elle aimait aussi Elliot. Comment choisir ? Ce soir-là, elle s'assit sur la colline avec Elliot. Les étoiles brillaient, la mer murmurait au loin. Des larmes roulèrent sur ses joues. « Elliot, si je retourne sous la mer, je ne pourrai peut-être jamais revenir. » Elliot lui prit la main doucement. « Et si on trouvait un moyen de rester ensemble ?» Son regard brillait d'une idée nouvelle. Il se leva soudain. « Attends-moi ici, j'ai un plan. » Elliot partit jusqu'à la falaise où la mer s'ouvrait sur l'horizon. Là, il cria de toutes ses forces. « Roi des océans, je suis Elliot, l'ami de ta fille. Je ne veux pas la lui voler, je veux l'aider à aimer les deux mondes. » Les vagues s'élevèrent, la mer se mit à rugir. Une voix puissante répondit. « Aucun humain n'a jamais parlé ainsi. Pourquoi devrais-je t'écouter ?» Elliot se tint droit malgré la peur. « Parce que j'aime votre fille, et l'amour ne détruit pas les royaumes, il les unit. » Un silence profond suivit, puis la mer s'ouvrit en deux comme un rideau de lumière. Le roi des océans apparut, immense et majestueux. À ses côtés, la reine, faible mais souriante. « Tu es courageux, garçon du rivage. Si tu veux vraiment partager notre monde, alors que ton cœur soit pur comme l'eau claire. » D'un geste de son trident, le roi fit jaillir une vague de lumière autour d'Elliot. Ses jambes se changèrent en une queue d'argent et de turquoise. Il respirait sous l'eau. Elliot était devenu le premier prince humain de la mer. Quand Mira le vit plonger vers elle, elle poussa un cri de joie. « Elliot, tu peux nager ?»« Oui, Mira, et je ne te quitterai plus jamais. » Ils nagèrent ensemble jusqu'au palais de corail où la reine les attendait. À la vue de sa fille et de son nouveau gendre, elle retrouva sa santé et son sourire. Le roi, fier et ému, proclama ce jour-là. Désormais, la mer et la terre ne seront plus ennemies, mais unies par l'amour et la bonté. Elliot et Mira se marièrent au milieu des dauphins, des perles et des algues lumineuses. Toute la mer chanta en leur honneur, et plus tard, ils eurent 2 enfants, une fille au rire clair comme une cloche sous-marine, et un garçon qui aimait construire des châteaux de sable et jouer avec les poissons. Chaque soir, quand la lune se levait, Mira et Elliot montaient à la surface. Ils regardèrent les étoiles, pensant aux humains et aux sirènes, à la beauté des deux mondes. Et parfois, ils racontèrent leur histoire à leurs enfants, comment un garçon du rivage et une princesse de la mer avaient uni la terre et l'océan. Et depuis ce jour, dit-on, quand les vagues brillent d'argent et que le vent chante doucement, c'est le rire de Mira et d'Elliot que l'on entend, un rire né de l'amour, du courage et d'un rêve devenu réalité. Morale de l'histoire. Quand on aime avec un cœur sincère, aucun monde n'est trop loin, aucune différence n'est trop grande, et même la mer peut s'unir à la terre.